وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглайгъанлар ва бары да къарайгъанлар. Барыбыз да бир башлап Аллагь учун жыйылмакълыгъыбыз болсун, я Аллагь. Аллагь учун ниет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге, шунда тургъан чакъы заман. Бугюн 23-нчю июнь айда, 2025-нчи йыл. Гелдик бийибиз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадислерин охуй туруп, 1120-нчы гьадисге. 1120-нчы гьадисге. Бу гьадислер баянлыкъ бережек бизге экинни намазны суннат намазларыны гьакъындан. Сонг геле, иншааллагь, маркача намазны суннат намазлары, о кюйде яссы намазныки ва жумагюн къылынагъан суннат намазлагъа баянлыкъ. Аллагь тавфикъ берсин, азза ва жалла. Амин. 1120-нчы гьадисде. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر أربع ركعات. Али асгьабаны барыгъыз да билесиз. Пайхаммар алайгьиссаламны узукъары, халифаларыны дёртюнчюсю. Айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам экинни намазны алдында дёрт ракаат намаз къыла эди, дей. يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. Гьали экинни намаз дёрт ракаат чы. Шо дёрт ракаат намазны алдында дёрт ракаат суннат къыла эди. Ну, арасын бёле эди. Ай, эки ракаат къылып, сонг салам бере эди. Салам бере эди малайиклеге де, Аллагьгъа ювукъ болгъан, ва бары да бусурманлагъа да, ва бары да муъминлеге де, дей. Гьали кёп адам билмей шону. Гьали намаз къылагъанда салам беребиз деп эсинге геле просто. Намаздан чыкъмакъ учун. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп. Ну, сен гёрмеген булан, сени онг ягъынгда малайиклер бар. Бусурман жинлер бар, бусурман муъмин къардашлар бар. Янгыз шо салам бермеклигинг сени намаздан чыкъмакъ тюгюл. Салам адамгъа бериле гьазир. Ассаламу алейкум деп биревге хитап, обращение чи. Сен кимге бересен? Гёресен, жамаат намаз, гьатта янгыз бусанг да, сен Аллагьны эсгере бусанг, сен янгыз тюгюл экенин англайсан шундан. Къара, салам бересен, къырыйынгда малайиклер бар экенин англадынг. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки ракаат къылгъан сонг салам бере эди малайиклеге де, ва бары да бусурманлагъа да, ва бары да муъминлеге. Ким бар буса шо ягъында, равгьаниятлары болуп бола, не болса да, барысына да салам бере эди деп айта. Ва шону булан намаздан чыгъасан. Сыйлысы, шу экинни намазны алдында дёрт ракаат суннат къыламысан, арасын бёлмек. Амма бёлмей, къошуп къылып къойсанг да, дёрт ракаатны салам бермей, о да ярай. Болса да айырмакъ арасын эки ракаатдан сонг яхшыдыр, дагъы бир намаз бир намазгъа ошамасын учун. Шо кюйде тюш намазны алдында да ратибатлар бар. Дюр чю, экишер, экишер. Шоланы да къошуп къылып къойсанг да ярай, дёрт ракаат салам бермей. Артындагъын да къошуп къылып къойсанг да ярай, арасын бёлмек эки ракаатдан сонг барысында да яхшыдыр, дей. والحمد لله رب العالمين.